Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 17 a neu 1 pan 6na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh mite mawhna a bawlsak ding thute pelh loin hong piang ding hi ci hi. Ahi zongin ah tua bangin mawhna a bawlte in ah dan thuak ding na ci hi. Tua bek tham lo-in ah ei gamtatna mu in ei hang tawh naupang khat mawhna sungah a lutsak ding i hih leh i ngawngah an ngawina suang awh in ah tuipi sungah lut leng hoih zaw ding hi na ci lai hi. Tua khitteh thumna ah mite mawhna maisak ding, sagih vei dong maisak ding, a hong thum nak leh maisak ding ci-in ah na gen a. Tua bangin ah ahih ciangin ah nungzuipite in ah lamdang sa in ah bang ci, Topa aw, ka upna uh hong khangsak in na ci hi. Hih bangin ah hih zawh ding, mawhna bawl lo ding, mite mawhna maisak ding, mite lam hoih lak ding, lam pialsak lo ding cih i om zawh ding pen Pasian tungah upna a neite bek in ah bawl zo ding cih pen nungzuipite in zong na tel mahmah ahih manin ah ka upna uh hong khangsak in na ci hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ka upna hong khangsak in a cih ciangin an kamtang cia upna nei lecin hih nailung an kung a zung tawh kibotin tuipi sungah va po in ci lecin zong po ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah zong upna i thupitna na gen hi. Tua hi leh i nuntaknate a hong thatsak in bang hiam? Thupha a hong ngahsak in bang hiam? I upna hi a, i upna bangin i gamtat ciangin ah a thupha a kingah ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tu bang hun laitakin i Kawlgam ah hih bang a siatna hong piang hi. I Zogam ah zong piang hi. Gal le sa om hi, gal kitai hi, kicimawh hi, kidong tuak hi. Nuntak nading zong hamsa mahmah hi. Tua munah i upnate koi a koih ding hi hiam? Mi tampi takin ah tua dungzui in ah thuman loin gamta in ah Pasian deihna phawk nawn loin om thei hi. Tua ahih manin ah tua bang kawmkal ah cihtakna tawh om ding piang thei kei a ci zong tampi kiom kha ding hi. Tua bang mah in ah hih Pasian nasem mi tampi takin zong thu a gen ciangin ah Pasian tungah upna muanna neih ding sangin khat le khat beh le phung u le nau kitawng kisel in ah gal le sa kisuah dingin ah a thugengen zong kiom a, minam deidan in ah thugen zong om a, kikhen thang ding a deih aana kituh zong tampi kiom hi. Ahi zongin tuate pen Topa Jesu deihna hi lo a, Topa Jesu i deihna in ah mawhna bawl lo ding, kilem ding, itna lak ding, ei hang tawh mite cimawhsak lo ding, mite siatna tungsak lo ding a cihna hi hi. Tua banga i hih zawh nadingin ah bang kisam hiam? Topa Jesu tung mahmah upna i neih kul hi. Tua hi leh upna i neih nadingin i Topa Jesu bang cia pha a, bangzah in amah in na sem thei hiam? Ngaihsun dih ni. Tuni in ah amah in a phak cia koi bang gen hiam? Na upna tantan in ah na hong kong sem ding hi a ci hi ta hi. An kamtang cia nei lecin hih an kamtang cia nei lehang nailung an kung nangawn zong a zungah kilongsak thei ding ci-in a gen hi. Tua ahih manin ah hih upna tawh kisai i et ciangin ah i upna tantan in ah kigamta hi. Tua ahih manin na upna hong lak in ci leng i gamtatna hong ki-en ding hi. Itna i lahnate, Mother Teresa i gamtatna a mute in ah hih nu i Pasian pen man ding hi na ci ta hi. Mi siangthote i gamtatna a mute in ah na zahta hi. Upna tua bangin na lak hi. Tua ahih manin ah tu hun tu laitakin zong eite khat ciat in i upna koi a koih i hi hiam? Thuman cihtakna tawh kalsuan leng a tawpna Pasian in leitung ahi zong vantung ahi zong gualzawhna hong pia ding hi cih pen i up kul a, i upna bangmah in ah i zuih tentan kul hi. Tua ahih manin ah i upna i neih masak ciangin i Pasian in sem zo takpi hi cih um in ah i tel ciangin ah i lung hong nuam dingah, i gamtatna hong kikhel dingah, tua i gamtatna kikhel cianah a thuphate a ban a baninah eite tungah hong pai ding hi. Tua hi maninah tuninah eite inah i upnate ngaihsun ni. Pasian thu um mi khat i a nuntak zia le a um lo mi khat i a nuntak zia pen van le lei inah hong kikhai hi. Tua hi maninah i upnate ngaihsun in, Pasian kammalte ka nuntakpih hiam? Itna ka nei hiam? Mite mawhna ka maisak hiam? Mite tungah lam a hoih loin ka lakkha hiam? Cih ngaihsun inah mite tungah itna nei ding, mawhna maisak ding, lam hoih lak ding, tua banga i hih zawh nang hanciam ni. Ei lam paninah ka Pasian in, ka Topa Jesu in ka upna tantaninah thupha hong pia ding hi cih thei cinteninah tua tawh kalsuan lehang i sepna tantaninah thaman a ngah ding hi hi. Tua hi manin Topa Jesu inah ni tawp nite thu hong khen cianginah bang ci, na gamtatna tawh kituakinah thu hong khen ding hi ci hi. Na upna tawh kizui-in thu hong khen ding ci nawn lo hi. Ahi zongin i gamtat theih nadin i up kul ahih manin tua thuman thutak i up theih nadin kantelinah i upna tantan tawh a kigamta hi mai hi. Tua hi maninah tuninah eite inah bang um i hi hiam? Haksatna i tuah ciang, khemna i thuak ciang, simmawh bawlsiatna i thuak ciang, i Topa Jesu i um lai hiam? I nungngat hiam? Ama deihna i zui hiam cih ngaihsun inah i nuntaknate ah upna picing le nungzuipite inah Topa aw, ka upna uh hong khangsak in a cih phawk ni. Eite in zong i upna i khansak kei leh i gamtatnate zong hong hoih semsem lo ding hi. Tua hi maninah nisiminah i upnate a khan nanginah thu ngenin i gamtatna tawh i upna banginah gamtat hoih tawh i gamtat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.